El ranchero sintió un cuerpo junto al suyo, y al volverse, vio a la mujer Epechi. Mateo despertó antes del alba, como siempre, con el cuerpo pesado de un sueño sin imágenes. La choza de adobe que llamaba hogar olía a cuero curtido, café frío y al polvo eterno del desierto de Sonora. Había dormido en su catre de campaña, cubierto por una manta de lana que olía a oveja y a humo de encino. Pero esta vez no estaba solo. Algo cálido, vivo, presionaba contra su costado izquierdo, justo donde guardaba el cuchillo Bowie, bajo la almohada. Su primer instinto fue de alerta, un coyote herido, tal vez, o un ladrón de ganado. Su mano se cerró sobre el mango del cuchillo antes de que sus ojos se abrieran del todo. La luz que se filtraba por las rendijas de la puerta era gris, como el lomo de un burro. Giró la cabeza despacio, temiendo lo que encontraría. Y allí estaba, una mujer, no una aparición, no un sueño. Una mujer Epechi, tendida de lado, con el rostro vuelto hacia él. Su respiración era superficial pero constante, como el viento que pasa entre los saguaros. Su cabello negro, largo y enredado con plumas de cuervo, se derramaba sobre la manta como tinta sobre papel. Llevaba una blusa de algodón teñida de índigo, ahora rota y manchada de sangre seca. En el hombro derecho, una flecha rota sobresalía como una espina cruel. La punta de hierro estaba oxidada, pero la sangre fresca aún brillaba. Mateo se incorporó lentamente, sin soltar el cuchillo. La mujer no se movió. Sus ojos estaban cerrados, pero las pestañas temblaban como si soñara con tormentas. Su piel era del color del barro cocido, y tenía una cicatriz fina que cruzaba su mejilla izquierda como un río seco. Él nunca había visto a una Epechi de tan cerca. En el pueblo, los vaqueros hablaban de ellos como de fantasmas. Te cortan el cuello mientras duermes, decían. Pero esta mujer no parecía un fantasma. Parecía rota. ¿Quién eres? Susurró Mateo en español, aunque sabía que era inútil, ella no respondió. Solo exhaló, y el aire que salió de sus labios olía a tierra mojada y a humo de leña. Mateo se levantó, descalzo sobre el piso de tierra apisonada. La choza era pequeña, una mesa coja, una estofa de leña, un crucifijo de madera que su madre le había dado antes de morir. Se acercó a la mujer con cuidado, como quien se acerca a un caballo salvaje. La flecha había atravesado el músculo del hombro, pero no parecía haber tocado hueso. La sangre había empapado la manta, pero ya no manaba. Mateo no sabía qué hacer. Su vida era simple: marcar ganado, reparar cercas, contar estrellas. Nunca había curado a nadie, ni siquiera a sí mismo. Pero algo en la quietud de la mujer lo detuvo. No era miedo, era otra cosa. Una especie de reconocimiento, como si lo hubiera estado esperando toda su vida, sin saberlo. Se arrodilló junto al catre. Tomó la manta y la apartó con cuidado. La mujer llevaba un morral de cuero cruzado al pecho. Dentro, encontró una navaja de obsidiana, un puñado de maíz seco y una medalla militar estadounidense, grabada con un nombre que no pudo leer. La medalla estaba tibia, como si hubiera estado contra su piel. Tranquila, dijo, aunque ella no podía entenderlo. No te voy a hacer daño. Ella abrió los ojos entonces. Eran oscuros, profundos, como pozos, donde se ahogaban las estrellas. Lo miró sin parpadear. Mateo sintió que lo desnudaba con la mirada, que veía más allá de su camisa raída y sus manos callosas. Vio al hombre que había perdido a su esposa en un parto fallido, al hombre que hablaba solo con las vacas, al hombre que rezaba en voz baja para que lloviera. La mujer intentó moverse. Un gemido escapó de su garganta, bajo y gutural. Mateo puso una mano sobre su frente. Estaba ardiendo. La fiebre la consumía como fuego lento. Tienes que quedarte quieta, dijo. Voy a sacarte esa flecha. Ella lo entendió, o al menos entendió el tono. Asintió apenas. Mateo se levantó, fue hasta la estufa y encendió el fuego. Calentó el cuchillo Bowie hasta que el metal brilló rojo. Luego, con manos que no temblaban, cortó la flecha por la mitad. La mujer apretó los dientes, pero no gritó. Solo lo miró, y en sus ojos, Mateo vio algo que no esperaba: gratitud. Cuando terminó, le dio agua de su cantimplora. Ella bebió con avidez, como si no hubiera bebido en días. Luego, con un esfuerzo que pareció costarle todo, pronunció una palabra en su lengua, Nisoni. Mateo no sabía qué significaba, pero repitió la palabra como quien prueba un fruto nuevo. Y en ese momento, en la choza de adobe al borde del desierto, comenzó algo que ninguno de los dos podía nombrar aún. El ranchero sintió un cuerpo junto al suyo, y al volverse, vio a la mujer Epechi. Mateo despertó antes del alba, como siempre, con el cuerpo pesado de un sueño sin imágenes. La choza de adobe que llamaba hogar olía a cuero curtido, café frío y al polvo eterno del desierto de Sonora. Había dormido en su catre de campaña, cubierto por una manta de lana que olía a oveja y a humo de encino. Pero esta vez no estaba solo. Algo cálido, vivo, presionaba contra su costado izquierdo, justo donde guardaba el cuchillo Bowie, bajo la almohada. Su primer instinto fue de alerta: un coyote herido, tal vez, o un ladrón de ganado. Su mano se cerró sobre el mango del cuchillo antes de que sus ojos se abrieran del todo. La luz que se filtraba por las rendijas de la puerta era gris,
como el lomo de un burro. Giró la cabeza despacio, temiendo lo que encontraría. Y allí estaba, una mujer. No una aparición, no un sueño. Una mujer epechi, tendida de lado, con el rostro vuelto hacia él. Su respiración era superficial pero constante, como el viento que pasa entre los saguaros. Su cabello negro, largo y enredado con plumas de cuervo, se derramaba sobre la manta como tinta sobre papel. Llevaba una blusa de algodón teñida de índigo, ahora rota y manchada de sangre seca. En el hombro derecho, una flecha rota sobresalía como una espina cruel. La punta de hierro estaba oxidada, pero la sangre fresca aún brillaba. Mateo se incorporó lentamente, sin soltar el cuchillo. La mujer no se movió. Sus ojos estaban cerrados, pero las pestañas temblaban como si soñara con tormentas. Su piel era del color del barro cocido, y tenía una cicatriz fina que cruzaba su mejilla izquierda como un río seco. Él nunca había visto a una epechi de tan cerca. En el pueblo, los vaqueros hablaban de ellos como de fantasmas. Te cortan el cuello mientras duermes, decían. Pero esta mujer no parecía un fantasma. Parecía rota. ¿Quién eres? Susurró Mateo en español, aunque sabía que era inútil, ella no respondió. Solo exhaló, y el aire que salió de sus labios olía a tierra mojada y a humo de leña. Mateo se levantó, descalzo sobre el piso de tierra apisonada. La choza era pequeña, una mesa coja, una estofa de leña, un crucifijo de madera que su madre le había dado antes de morir. Se acercó a la mujer con cuidado, como quien se acerca a un caballo salvaje. La flecha había atravesado el músculo del hombro, pero no parecía haber tocado hueso. La sangre había empapado la manta, pero ya no manaba. Mateo no sabía qué hacer. Su vida era simple: marcar ganado, reparar cercas, contar estrellas. Nunca había curado a nadie, ni siquiera a sí mismo. Pero algo en la quietud de la mujer lo detuvo. No era miedo, era otra cosa. Una especie de reconocimiento, como si lo hubiera estado esperando toda su vida, sin saberlo. Se arrodilló junto al catre. Tomó la manta y la apartó con cuidado. La mujer llevaba un morral de cuero cruzado al pecho. Dentro, encontró una navaja de obsidiana, un puñado de maíz seco y una medalla militar estadounidense, grabada con un nombre que no pudo leer. La medalla estaba tibia, como si hubiera estado contra su piel. Tranquila, dijo, aunque ella no podía entenderlo. No te voy a hacer daño. Ella abrió los ojos entonces. Eran oscuros, profundos, como pozos, donde se ahogaban las estrellas. Lo miró sin parpadear. Mateo sintió que lo desnudaba con la mirada, que veía más allá de su camisa raída y sus manos callosas. Vio al hombre que había perdido a su esposa en un parto fallido, al hombre que hablaba solo con las vacas, al hombre que rezaba en voz baja para que lloviera. La mujer intentó moverse. Un gemido escapó de su garganta, bajo y gutural. Mateo puso una mano sobre su frente. Estaba ardiendo. La fiebre la consumía como fuego lento. Tienes que quedarte quieta, dijo. Voy a sacarte esa flecha. Ella lo entendió, o al menos entendió el tono. Asintió apenas. Mateo se levantó, fue hasta la estufa y encendió el fuego. Calentó el cuchillo Bowie hasta que el metal brilló rojo. Luego, con manos que no temblaban, cortó la flecha por la mitad. La mujer apretó los dientes, pero no gritó. Solo lo miró, y en sus ojos, Mateo vio algo que no esperaba: gratitud. Cuando terminó, le dio agua de su cantimplora. Ella bebió con avidez, como si no hubiera bebido en días. Luego, con un esfuerzo que pareció costarle todo, pronunció una palabra en su lengua, Nisoni. Mateo no sabía qué significaba, pero repitió la palabra como quien prueba un fruto nuevo. Y en ese momento, en la choza de adobe al borde del desierto, comenzó algo que ninguno de los dos podía nombrar aún. Hablaron con gestos. Él le mostró el mapa de su rancho. Ella dibujó en la tierra un río que ya no existía. Los primeros días fueron un duelo de silencios. Nisoni se recuperaba con la lentitud de un saguaro que crece 1 centímetro cada 100 años. El hombro vendado le dolía al menor movimiento, pero ella lo ignoraba como quien ignora una nube pasajera. Mateo la observaba desde la puerta, con el sombrero en la mano, como si temiera que, al entrar, rompiera un hechizo. Ella comía lo que él ponía en la mesa: frijoles, tortillas de harina, carne seca, con la misma dignidad con la que un águila desgarra su presa. Nunca pedía más. Nunca decía gracias. El idioma era una frontera más alta que las sierras. Mateo hablaba un español norteño, duro como el cuero de sus botas, lleno de órale, y pues, Nisoni hablaba nd, la lengua epechi, suave, como el viento entre los mezquites, pero afilada como obsidiana cuando quería. Al principio, solo había gestos. Él señalaba la jarra, agua. Ella repetía tú, y él asentía. Él tocaba la venda, dolor. Ella decía Yid. Y él lo anotaba en su cabeza como quien guarda un tesoro. Una mañana, Mateo sacó un mapa viejo del cajón de la mesa. Era un papel amarillento, dibujado a mano por su abuelo, con líneas torcidas que marcaban los límites del rancho, el pozo seco, el corral. El cerro del diablo. Lo extendió sobre la mesa.
Nisoni se acercó, cojeando, y lo miró con ojos que parecían leer el alma del papel. Luego tomó un carbón de la chimenea y dibujó en el suelo de tierra apisonada un río serpenteante, ancho como un brazo abierto, que cruzaba donde ahora solo había piedras. Al final del río, un círculo con una cruz, un campamento Epecchi. Mateo entendió. Ese era el río que su abuelo había secado al construir la presa. Ese era el hogar que ya no existía. Esa noche, Mateo le dio su nombre. Estaba sentado junto a la estufa, limpiando el rifle. Ella lo miraba desde la cama, con la manta hasta la barbilla. Mateo, dijo él, señalándose el pecho. Ella lo repitió, Mateo, lo dijo despacio, como si probara un chili nuevo. Luego sonrió. Fue la primera vez. Una sonrisa pequeña, apenas un destello, pero suficiente para que Mateo sintiera que el mundo se inclinaba a un grado. Aprendieron palabras como niños. Él le enseñó café, vaca, luna. Ella le enseñó shach, oso, lecha, perro, os, cactus. Una tarde, él señaló el crucifijo oxidado. Dios, dijo. Ella frunció el ceño. Tomó un puñado de tierra y lo dejó caer entre sus dedos. Dijin dijo. No era lo mismo, los gestos se volvieron más complejos. Él le mostró cómo herrar un caballo. Ella le mostró cómo hacer una trampa para conejos con ramas de ocotillo. Él le dio una camisa suya, demasiado grande, que ella usó como vestido. Ella le dio una pluma de águila que encontró en su morral. Él la guardó en su sombrero. Una noche, la fiebre volvió. Nisoni temblaba bajo la manta, murmurando en ND. Mateo le puso paños fríos en la frente. Ella lo tomó de la muñeca, con fuerza sorprendente. Naan, dijo. Madre. Mateo no entendió, pero se quedó allí con la mano de ella en la suya, hasta que la fiebre bajó. Al amanecer, ella estaba mejor. Le dio un cuenco de atole. Ella lo tomó con ambas manos, como quien recibe una ofrenda. Aere, dijo. Gracias. Mateo sonrió. Por primera vez. El idioma roto empezó a tener grietas por donde entraba la luz. Afuera, el desierto seguía siendo cruel. Dentro, dos personas aprendían a decir agua, dolor. Gracias, pero nunca perdón. Esa palabra aún era demasiado grande para sus bocas. Mateo encontró en su mochila de cuero una medalla militar estadounidense. Nisoni era hija de un guerrero que murió en la masacre de Skelatan Canyon. Él, sin saberlo, había comprado tierra que antes fue Epecchi. La culpa le creció como cardenche en el pecho. La mochila estaba en el rincón más oscuro de la cabaña, junto a la puerta trasera que nadie usaba. Era de cuero crudo, curtido con corteza de mezquite, y tenía bordados geométricos que parecían mapas de constelaciones. Mateo la había visto antes, pero nunca la tocó. Pertenecía a Nisoni, y tocarla sin permiso era como tocar su piel. Sin embargo, una tarde de lluvia repentina en agua que caía como balas de plata sobre el tejado de lámina, ella salió al corral a ver las vacas y dejó la mochila abierta. Mateo, buscando un trapo para secar el rifle, metió la mano y sus dedos rozaron algo frío, metálico. Era una medalla, redonda, del tamaño de una moneda de plata, con una águila grabada y la inscripción UTS Kevalry 1886 en el reverso, un nombre tallado con cuchillo, Goyatlay. Mateo lo leyó en voz baja. El nombre le sonó como un tambor lejano. Lo guardó en el bolsillo, pero la medalla quemaba como carbón. Esa noche, Nisoni regresó empapada. El agua le corría por el cabello como ríos negros. Mateo le dio una toalla hecha de costal de harina. Ella se sentó junto a la estufa, temblando no de frío, sino de algo más profundo. Él sacó la medalla y la puso sobre la mesa, entre el plato de frijoles y la vela de cebo. ¿Quién es Goyatlay?, preguntó en español lento, señalando la medalla. Nisoni se quedó quieta. Tomó la medalla con dedos que no temblaban. La giró, la miró, la apretó contra el pecho. Luego habló, no en ND, sino en un español roto, aprendido tal vez en alguna misión o de algún prisionero. Mi padre. Mateo sintió que el suelo se hundía. Recordó las historias que contaban los viejos en el salón de Magdalena. La masacre de Skelatan Canyon, 1886. Los soldados de Crook persiguiendo a Jerónimo. El gran jefe ND. Un grupo de apaches y mujeres, niños, ancianos, fue acorralado en un cañón. Los soldados abrieron fuego. Nadie sobrevivió. Los periódicos lo llamaron Victoria, los apaches lo llamaron el día que el cielo se rompió. Nisoni siguió hablando. Su voz era baja, como si contara un secreto al fuego. Él era explorador. Llevaba esta medalla, regalo de un soldado que lo respetaba. Lo mataron con su propia lanza. Yo tenía 8 años. Corrí. Me escondí en un nido de águilas. Mateo no dijo nada. Tomó el mapa del cajón. Lo extendió. Señaló el límite norte del rancho, donde estaba el Cerro del Diablo. Esta tierra la compré hace 10 años. Del gobierno. Barata. Dijeron que estaba vacía. Nisoni miró el mapa. Luego miró por la ventana.
donde la lluvia había convertido el desierto en un espejo roto. No vacía, dijo, llena de huesos. Mateo sintió la culpa como espinas clavándose en el pecho. Recordó cómo su abuelo había desviado el río Yaqui con una presa de piedra, como los apaches vinieron una vez, pidiendo agua, como su abuelo les dio balas. Recordó la primera vez que aró la tierra y encontró una punta de flecha de obsidiana. La guardó como trofeo. Ahora la veía en su mente como una acusación. Se levantó. Fue al corral. La lluvia había parado. El aire olía a tierra mojada y a sangre vieja. Tomó la punta de flecha del cajón de herramientas. Regresó. La puso junto a la medalla. Esto lo encontré aquí, en mi tierra. Tu tierra. Nisoni la tomó. La giró entre sus dedos. Cerró los ojos. Cantó algo bajo, NND. Una melodía que parecía salir de la tierra misma. Mateo no entendió las palabras, pero sintió que lloraba por dentro. Cuando terminó, ella abrió los ojos. Tú no mataste, él dijo, pero tú vives en la tumba. Mateo asintió. La culpa ya no era una palabra. Era un cardenche creciendo en su pecho, con espinas que se clavaban cada vez que respiraba. Afuera, la luna salió, redonda y fría como la medalla. Dentro, dos personas compartían el silencio de los muertos que no podían enterrar. Un lobo cojo empezó a rondar el rancho. Nisoni lo alimentó con sobras de venado. Mateo quiso matarlo. Es mi hermano, dijo ella. Una noche, el lobo trajo en la boca un mechón de cabello humano. Pertenecía a un vaquero desaparecido. El miedo se instaló como polvo en los pulmones. El lobo apareció una madrugada de niebla baja, cuando el desierto parecía un mar de algodón sucio. Mateo lo vio primero, una sombra gris que cojeaba entre los mezquites, con la pata delantera derecha levantada como si le doliera cada paso. Era grande, más grande que cualquier coyote, con el hocico plateado y los ojos amarillos como brasas. Se detuvo junto al pozo seco, olfateó el aire, y aulló una sola vez, un sonido que hizo que las vacas se apiñaran en el corral. Mateo tomó el rifle. Había perdido 3 terneros la primavera pasada. Sabía lo que significaba un lobo. Salió con el Winchester cargado, el dedo en el gatillo. Pero antes de que pudiera apuntar, Nisoni salió de la cabaña. Llevaba la camisa grande de Mateo, los pies descalzos sobre la tierra fría. Se paró entre él y el animal. No, dijo. Solo eso. No era súplica. Era orden. Mateo bajó el rifle. El lobo no se movió. Nisoni se acercó despacio, como quien se acerca a un fuego que puede quemar o calentar. Sacó de su morral un trozo de venado seco que había sobrado de la cena. Lo puso en el suelo. El lobo lo olfateó, lo tomó con delicadeza y se alejó cojeando hacia los cerros. Esa noche, Mateo no pudo dormir. El aullido del lobo resonaba en su cabeza como un eco de algo antiguo. Nisoni, en cambio, dormía tranquila. Al amanecer, él la encontró afuera, dejando otro trozo de carne junto al pozo. El lobo ya no cojeaba tanto. ¿Por qué?, preguntó Mateo. Señaló la pata del animal, que ahora parecía sanar. Nisoni se encogió de hombros. Shash dijo. Oso. No, lobo. Luego corrigió. Ma 2. Hermano. Mateo no entendió, pero dejó de apuntar con el rifle. Los días siguientes, el lobo se volvió parte del paisaje. Venía al atardecer, se sentaba a la sombra del corral, aceptaba la comida que Nisoni le dejaba. Nunca se acercaba demasiado, nunca amenazaba. Mateo lo observaba desde la puerta, con el sombrero calado y el ceño fruncido. Recordaba las historias de su abuelo, lobos que eran espíritus, lobos que guiaban a los muertos, lobos que robaban niños. Pero este lobo solo miraba, con ojos que parecían saber. Una noche, la luna estaba llena y roja como sangre seca. Mateo despertó con un ruido en el corral. Salió con la linterna de queroseno. El lobo estaba allí, pero no solo. En la boca traía algo oscuro, húmedo. Lo dejó caer junto a la cerca y se alejó. Mateo se acercó. Era un mechón de cabello humano, largo, negro, con una cinta roja atada. El corazón le dio un vuelco, corrió a la cabaña. Despertó a Nisoni. Mira esto, dijo, mostrándole el mechón. Ella lo tomó. Lo olió. Cerró los ojos. Chin susurró. Muerte. Al día siguiente, Mateo cabalgó al pueblo. Preguntó en el salón, en la tienda, en la iglesia. Nadie había visto a Juanito, el vaquero joven que trabajaba en el rancho vecino. Había desaparecido hacía 3 días. Llevaba una cinta roja en el cabello, regalo de su madre. Mateo regresó con el estómago revuelto. Esa noche, el lobo volvió. Nisoni le dio carne. El animal comió, luego se sentó y miró a Mateo. No con hambre, con advertencia. Mateo sintió el miedo como polvo fino entrando en los pulmones, seco, imposible de expulsar. Nisoni se acercó al lobo, le tocó la cabeza. No matas, dijo. Muestra. Mateo no durmió. Afuera, el lobo aulló una vez, largo, como un lamento. Dentro, el miedo se instaló en la cabaña como un huésped que no se iba. El desierto, que siempre había sido cruel, ahora parecía tener ojos. Llegó un jinete con una carta del gobierno. El rancho sería expropiado para una mina de cobre. Mateo la leyó en voz alta. Nisoni entendió una palabra, tierra.
Esa noche quemó la carta en la chimenea y dibujó en las cenizas un círculo con una cruz. El símbolo de Pechi de guerra, el jinete llegó al mediodía, cuando el sol era un clavo de fuego clavado en el cielo. Venía del norte, de Hermosillo, con el uniforme azul desteñido y el caballo espumeante. Traía un sobre lacrado con cera roja y el sello del gobierno estatal. Mateo lo recibió en el corral, con el sudor pegándole la camisa a la espalda y el sombrero en la mano. El jinete no desmontó, solo le tendió el sobre y escupió al suelo. Para Mateo Sánchez. Firme aquí, Mateo firmó con un lápiz mordido. El jinete se fue tan rápido como llegó, dejando una nube de polvo que tardó minutos en asentarse. Dentro de la cabaña, Nizoni estaba moliendo maíz en el metate. El sonido era rítmico, como latidos de piedra. Mateo abrió el sobre con el cuchillo Bowie. El papel era grueso, oficial, con membrete de la Secretaría de Fomento. Leyó en voz alta, aunque sabía que ella no entendería todo. Su voz tembló al principio, luego se endureció por disposición del Ejecutivo Estatal. Se declara de utilidad pública la expropiación de las parcelas registradas bajo el folio 1487 para la instalación de una mina de cobre. El propietario será indemnizado con la cantidad de 15 pesos por hectárea. Deberá desalojar en un plazo de 30 días. 15 pesos por un rancho que su abuelo había levantado con sangre y sudor. 15 pesos por la tumba de su madre bajo el mezquite. 15 pesos por el pozo que él mismo había cavado con pico y pala. Mateo arrugó el papel. Lo leyó otra vez, buscando una grieta, un error. No había ni son ni dejó de moler. Se acercó, tomó el papel arrugado, lo alisó con las manos. Sus ojos recorrieron las líneas como si pudieran leerlas con la piel. No entendió las palabras, pero entendió una, tierra. La pronunció en voz baja, como quien nombra a un muerto. Esa noche, la estufa ardía con leña de ocote. Mateo estaba sentado en la silla coja, con la carta sobre la mesa como un cadáver. Nizoni se levantó, tomó la carta, la sostuvo sobre la llama. El papel se retorció, se ennegreció, se convirtió en cenizas que danzaron como luciérnagas negras. Mateo no se movió, solo miró. Cuando solo quedó polvo gris, Nizoni tomó un carbón de la chimenea. En el suelo de tierra apisonada, dibujó un círculo perfecto. Dentro, una cruz de 4 puntas. El símbolo de Pechi de guerra. Lo hizo con calma, como quien siembra una semilla que sabe que crecerá. Luego se sentó frente a Mateo. No se van, dijo en español torpe pero firme. Esta tierra. Mateo sintió que algo se rompía dentro de él. No era rabia, era claridad. Recordó la medalla de Goyatlay, la punta de flecha, el mechón de cabello del vaquero. Recordó el río que ya no existía. Tomó el carbón de la mano de Nizoni. Añadió una línea al símbolo, una flecha que apuntaba al norte, hacia la mina. Entonces peleamos, dijo. Nizoni asintió. Afuera, el lobo aulló una vez, largo, como respuesta. Dentro, las cenizas de la carta se enfriaron. El círculo con la cruz quedó grabado en la tierra, como una promesa. El desierto, que siempre había sido testigo, ahora parecía aliado. Nizoni le propuso un trato. Si la ayudaba a recuperar un collar sagrado robado por mineros, ella lo guiaría a un manantial oculto que salvaría a su ganado. Mateo aceptó. Partieron al amanecer. Él con su rifle Winchester, ella con un cuchillo de obsidiana y una cicatriz que ya no sangraba. La propuesta llegó al tercer día, después de quemar la carta. La cabaña estaba en silencio. Solo se oía el crepitar de la leña y el viento que arañaba las paredes como gato hambriento. Nizoni estaba sentada en el suelo, afilando su cuchillo de obsidiana contra una piedra lisa. El filo brillaba negro como la noche misma. Mateo limpiaba el Winchester, quitando el polvo del desierto que se metía en cada ranura. De pronto, ella habló. No en ND, en español claro, lento. Pero sin dudas, tú quieres agua. Para vacas. Para ti. Yo sé dónde. Manantial. Oculto. En Cerro del Diablo. Nunca secó. Mateo dejó de limpiar. La miró. El Cerro del Diablo era una mole negra al norte, donde los vaqueros decían que los espíritus jugaban a las cartas con los huesos de los muertos. Nadie iba allí. Ni los mineros. Ni los apaches. ¿Por qué me dices ahora? Nizoni guardó el cuchillo en su funda de cuero. Se levantó. Fue al morral. Sacó algo envuelto en tela de algodón rojo. Lo abrió. Era un trozo de cuero con dibujos. Un collar hecho de cuentas de turquesa y garras de oso. En el centro, una piedra negra con una grieta que parecía un rayo. Collar de mi abuela. Curandera. Robado. Mineros. En cueva. Cueva de ellos. Si tú ayudas, yo te llevo al agua. Mateo miró el dibujo. Recordó la carta quemada, los 15 pesos, el círculo con la cruz. Recordó el lobo. Recordó que ya no tenía nada que perder. Trato dijo. Partieron al amanecer. El cielo era una lámina de bronce. Mateo cargó el Winchester, 2 cantimploras, un lazo y un morral con toties y carne seca. Nizoni llevó su cuchillo, el morral de Pechi y una manta ligera. No llevó agua. Dijo que el manantial estaba cerca.
Mateo no preguntó cómo lo sabía. Cabalgaban en el caballo de Mateo, un alazán viejo llamado Rayo. Ella iba atrás, con los brazos alrededor de su cintura. Su cuerpo era cálido contra su espalda. La cicatriz del hombro ya era una línea rosa. Apenas se notaba bajo la camisa grande. El lobo lo siguió un tramo, luego se quedó sentado en un cerro, mirándolos. Nisoni levantó la mano en despedida, el camino era duro. Subieron por un cañón donde las rocas parecían dientes de dragón. El sol pegaba como martillo. Rayo resoplaba. A mediodía, descansaron bajo un palo fierro. Nisoni dibujó en la tierra, la cueva estaba al pie del cerro, custodiada por 3 hombres, el manantial. Más arriba, detrás de una grieta que solo se veía al atardecer. ¿Cómo sabes?, preguntó Mateo. Mi abuela me llevó. Antes de que la mataran. Dijo, el agua recuerda a quien la respeta. Mateo no respondió. Bebió un sorbo de la cantimplora. El agua sabía a metal. Llegaron al crepúsculo. La cueva era una boca negra en la ladera. Afuera, 3 mineros jugaban cartas sobre una caja de dinamita. Sus rifles estaban apoyados contra la roca. Mateo desmontó. Ató a Rayo a un mezquite. Nisoni se quitó los zapatos. Sus pies descalzos, no hicieron ruido. 2 duermen. 1 vigilan, susurró ella. Mateo asintió. Tomó el Winchester. Nisoni tomó el cuchillo. Se separaron. Él rodeó por la izquierda, ella por la derecha. El viento llevó el olor a tabaco y whisky. Mateo se acercó al vigía. Un hombre flaco con bigote. Lo golpeó en la nuca con la culata del rifle. Cayó sin ruido dentro. Los otros 2 roncaban. Nisoni encontró el collar en una caja de madera. Lo tomó. Lo guardó en su morral. Mateo revisó los rifles. Los descargó. Dejó una nota. La tierra no se vende. Salieron. Corrieron. Rayo los esperaba. Montaron. Galoparon hacia la grieta. La noche cayó como manta negra. El manantial estaba allí como prometido, un hilo de agua que brotaba de la roca, claro, frío. Vivo. Mateo bebió. Lloró sin saber por qué. Nisoni cantó bajo NND. El agua brilló bajo la luna, el trato estaba hecho. Pero la guerra apenas comenzaba. Encontraron el collar en una cueva donde los mineros habían colgado cráneos de Pechi como trofeos. Nisoni cantó un lamento que hizo temblar las estalactitas. Mateo disparó al aire para ahuyentar a los hombres. En la huida, él recibió un balazo en la pierna. Ella lo cargó como si él fuera el niño y no al revés. La cueva olía a muerte vieja y pólvora. Estaba a media ladera del Cerro del Diablo, detrás de un matorral de chollas que rasgaban la piel como uñas de gato. Mateo y Nisoni llegaron al anochecer del segundo día, con Rayo atado lejos y el viento silbando entre las rocas como un alma en pena. La entrada era baja, tuvieron que agacharse. Dentro, la oscuridad era tan densa que parecía masticable. Mateo encendió una tea improvisada con ocote y trapo. La llama parpadeó, revelando paredes húmedas y un suelo cubierto de guano de murciélago. Los mineros habían convertido el lugar en su guarida. Había cajas de dinamita apiladas, botellas de whisky vacías y un fuego moribundo en el centro. Pero lo que detuvo a Mateo fue la pared del fondo. De allí colgaban cráneos humanos, ensartados en cuerdas de cáñamo como trofeos de caza. Eran apaches, se veían las trenzas secas, los agujeros de bala, las mandíbulas rotas. Algunos tenían plumas de cuervo aún pegadas con sangre vieja. Nisoni se quedó quieta. Su rostro, iluminado por la tea, era una máscara de piedra. Mi gente, susurró. Mateo sintió náuseas. Recordó la medalla de Goyatlay, la punta de flecha, el mechón de cabello. Esto era peor. Esto era profanación. Los mineros eran 4 ahora. 1 había llegado esa tarde. 2 dormían junto al fuego, envueltos en mantas sucias. 1 jugaba solitario con cartas grasientas. El cuarto, el vigía, estaba afuera. Pero Mateo lo había dejado inconsciente con una piedra. Nisoni señaló una caja de madera junto a los cráneos. Estaba cerrada con un candado oxidado. Ella sacó su cuchillo de obsidiana. Mateo rompió el candado con la culata del Winchester. Dentro estaba el collar. Cuentas de turquesa, garras de oso, la piedra negra con la grieta en forma de rayo. Nisoni lo tomó con reverencia. Lo presionó contra su pecho. Cerró los ojos. Luego, sin aviso, comenzó a cantar. No era una canción alegre. Era un lamento pechi, bajo y gutural, que parecía salir de la tierra misma. Las palabras en ND resonaban en las paredes, haciendo temblar las estalactitas. Los murciélagos despertaron y volaron en círculos. Los mineros se agitaron en sus sueños. El jugador de cartas levantó la cabeza. Vio a Nisoni. Vio el collar. Gritó, indios. Mateo disparó al aire. El estruendo fue ensordecedor. Los mineros se levantaron torpes, buscando sus rifles. Mateo disparó otra vez, rompiendo una botella de whisky.
Los hombres corrieron hacia la entrada. Nisoni guardó el collar en su morral. Tomó la mano de Mateo. Corre, salieron. La noche era negra como la obsidiana. Corrieron entre las chollas. Un disparo resonó. Mateo sintió un golpe en la pierna derecha, como si un martillo lo hubiera golpeado. Cayó. La sangre caliente le empapó el pantalón. Nisoni se volvió, lo miró. No dudó. Se agachó. Pasó el brazo de Mateo sobre sus hombros y lo levantó. Era más fuerte de lo que parecía. Lo cargó como si él fuera un saco de maíz. No un hombre de 80 kilos. Corrieron. Los mineros disparaban a ciegas. Las balas rebotaban en las rocas. Rayo relinchó en la distancia. Nisoni lo encontró. Montó a Mateo primero, luego saltó detrás. Galoparon. La pierna de Mateo sangraba, pero el dolor era lejano, como si perteneciera a otro. Nisoni guiaba con una mano. Con la otra presionaba la herida. Llegaron al manantial al amanecer. El agua brotaba clara, fría. Nisoni rasgó la camisa de Mateo, vendó la herida con tiras de su propia blusa. El balazo había atravesado el músculo, sin tocar hueso. Mateo bebía agua. Tembló. Nisoni cantó de nuevo. Esta vez suave, como Nana. El collar brilló en su cuello. Ahora dijo, vamos por el agua que salva. Y por la guerra que viene. Mateo asintió. La cueva de los muertos quedaba atrás. Pero sus fantasmas los seguían. Llegaron al oasis al tercer día. El agua era tan clara que reflejaba las estrellas, aunque fuera mediodía. Nisoni sumergió el collar. El agua se tiñó de rojo por un instante. Luego volvió a ser cristal. Mateo bebió y lloró sin saber por qué. Ella le dijo, esta tierra ya no es tuya ni mía. Es de quien la cuide. Habían cabalgado sin parar desde la cueva de los muertos. Rayo, exhausto, apenas podía trotar. La pierna de Mateo palpitaba como un tambor bajo la venda improvisada. Nisoni guiaba por instinto, olía la humedad en el aire, leía las grietas de la roca, escuchaba el desierto como quien escucha a un anciano. Al tercer día, cuando el sol era un hierro al rojo sobre sus cabezas, llegaron a un cañón angosto, donde la sombra era tan densa que parecía noche. Allí, detrás de una cortina de enredaderas secas, estaba la grieta, apenas 1 metro de ancho, invisible a menos que supieras dónde mirar. Nisoni desmontó primero. Ayudó a Mateo a bajar. Él se apoyó en ella, la cara pálida por la pérdida de sangre. Entraron cojeando. El pasadizo era frío, húmedo, con musgo, que brillaba como esmeraldas en la penumbra. El sonido del agua los dio, un gorgoteo suave, como risa de niño. De pronto, el cañón se abrió en una cámara natural. Un oasis escondido, donde el tiempo parecía haberse detenido. Era un estanque redondo, no más grande que el corral de Mateo, rodeado de helechos y flores silvestres que no crecían en ningún otro lugar del desierto. El agua brotaba de una grieta en la pared, caía en cascada fina y se perdía en un arroyo que se filtraba entre las rocas. Pero lo más extraño era la luz. Aunque era mediodía, el agua reflejaba estrellas. Constelaciones enteras bailaban en la superficie, como si el cielo nocturno hubiera caído al fondo del estanque. Mateo se arrodilló. Tocó el agua con la mano. Estaba helada, viva. Bebió. El primer sorbo le quemó la garganta, el segundo le llenó el pecho de algo que no era solo alivio, era memoria. Recordó a su madre cantando mientras amasaba toties, a su padre enseñándole a latir un ternero, al río Yaqui cuando aún corría. Lágrimas rodaron por sus mejillas, saladas como el agua no lo era. No sabía por qué lloraba, solo sabía que era necesario. Nisoni se quitó el morral. Sacó el collar, lo sostuvo sobre el agua. Las cuentas de turquesa brillaron como ojos de animales. La piedra negra con la grieta parecía latir. Lo sumergió despacio. El agua se tiñó de rojo por un instante, como si sangrara. Mateo retrocedió, pero el rojo se disolvió y el estanque volvió a ser cristal. Nisoni cantó. No era el lamento de la cueva. Era una canción de bienvenida, suave como el viento entre los oasis. Las estrellas en el agua se movieron, formando un círculo con una cruz, el símbolo de Pechi de guerra, pero ahora en paz. Se sentó junto a Mateo. Le tomó la mano. Esta agua, dijo, no es de mineros. No es de gobierno. No es tuya. No es mía. Es de quien la cuide. Mi abuela la protegió. Ahora nosotros. Mateo miró el estanque. Vio su reflejo, un hombre herido, con sangre seca en la pierna, el sombrero perdido, la camisa rota. Vio a Nisoni, la cicatriz en la mejilla, el collar en el cuello, los ojos que contenían siglos. Vio el lobo, que había aparecido en la entrada del cañón, sentado, quieto, como guardián. Entonces la cuidamos, dijo. Nisoni asintió. Lavó la herida de Mateo con el agua del manantial. El dolor se fue como niebla al sol. Vendó la pierna con una tira de su blusa. Comieron toties frías y carne seca. Durmieron bajo los helechos, con el sonido del agua como nana. Al amanecer, llenaron las cantimploras. Rayo bebió hasta saciarse. El lobo se acercó, lamió el agua y se fue. Nisoni guardó el collar. Mateo tomó una piedra lisa del fondo del estanque, la guardó en el bolsillo, salieron del cañón.
El desierto los esperaba, cruel como siempre, pero ahora llevaban algo más que agua. Llevaban una promesa al regresaron al rancho. El lobo ya no cojeaba. Los mineros nunca llegaron, encontraron sus cuerpos en la cueva, con las gargantas cortadas por sus propios cuchillos. Mateo quemó el título de propiedad. Nisoni plantó una semilla de mezquite junto a la tumba del vaquero. Al año, el árbol dio sombra suficiente para 2 hamacas. Nunca se casaron, pero cada atardecer, él sentía un cuerpo junto al suyo, y al volverse, veía a la mujer Epechi. Volvieron al rancho al 5.º día, con Rayo cojeando y el sol pegando como castigo. Mateo iba pálido, la pierna hinchada, bajo la venda empapada en agua del manantial. Nisoni lo sostenía desde atrás, su brazo firme alrededor de su cintura. El lobo los esperaba en el corral, sentado sobre sus cuartos traseros. Ya no cojeaba. La pata herida era solo una cicatriz rosada, como la de Nisoni. El animal los miró, lamió el hocico y se acercó a olfatear la cantimplora que aún goteaba agua de estrellas. Nisoni le rascó detrás de las orejas. Mados dijo, hermano, ya estás en casa. Esa misma tarde llegó la noticia. Un vaquero de Magdaliner pasó galopando, gritando que los mineros de la cueva habían sido hallados muertos. 4 cuerpos, gargantas abiertas con sus propios cuchillos Bowie. Nadie sabía quién. Algunos decían que fue el diablo del cerro. Otros, que los espíritus apaches. Mateo y Nisoni no hablaron. Solo se miraron. El lobo aulló una vez, largo, como aprobación. Al día siguiente, Mateo fue al corral. Sacó el título de propiedad del cajón, donde guardaba las balas y la foto amarillenta de su madre. Lo llevó a la chimenea. Lo quemó junto a la última carta del gobierno. Las llamas devoraron el papel como si tuvieran hambre de siglos. Las cenizas subieron por el tiro y se perdieron en el cielo azul. Nisoni dibujó otra vez el círculo con la cruz en el suelo, pero esta vez lo llenó con agua del manantial. El símbolo brilló, luego se secó, dejando una marca permanente en la tierra. Nisoni cavó un hoyo junto al mezquite, donde estaba enterrado Juanito, el vaquero del mechón rojo. Plantó una semilla que había guardado en su morral desde niña, un mezquite sagrado traído de un campamento perdido. Regó con agua del manantial. Mateo puso la piedra lice que había tomado del oasis sobre la tumba. El lobo se echó a la sombra, Guardian. Pasaron los meses. El manantial fue su secreto. Mateo cavó un canal angosto desde el Cerro del Diablo. El agua corrió por primera vez en años, llenando el pozo, reverdeciendo el pasto. Las vacas engordaron. El rancho dejó de ser un cementerio. Los vaqueros del pueblo empezaron a murmurar que Mateo Sánchez había hecho un pacto con la bruja Epechi. Él no los desmintió. Al año, el mezquite creció rápido, como si la tierra quisiera resarcirse. Sus ramas dieron sombra suficiente para 2 hamacas de Ishte que Mateo colgó entre el tronco y la pared de la cabaña. Nunca se casaron. No hubo cura, ni anillos, ni papeles. Pero cada atardecer, cuando el sol se hundía detrás del Cerro del Diablo, Mateo salía al corral. Se sentaba en su hamaca. Nisoni salía de la cabaña con 2 tazas de café amargo. Se sentaba en la otra. El lobo se echaba entre ellos. El viento traía olor a mezquite en flor. Y cada noche, cuando la luna era un plato de plata, Mateo sentía un cuerpo junto al suyo en el catre. No era sueño. Era real. Respiración, calor, el olor a tierra mojada y humo de leña. Se volvía, y veía a la mujer Epechi. Nisoni, con la cicatriz en la mejilla, el collar en el cuello, los ojos que contenían el desierto entero. Nunca hablaron de amor. No hacía falta. La tierra hablaba por ellos. El agua cantaba. El lobo velaba. El círculo estaba cerrado.